Peb ua neeg nyob txhua txhua tus, peb ua neeg ib leeg yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab, thiab peb txhua leej txhua tus nyias muaj nyias txoj kev xav. Peb ua neeg nyob tsis hais tus ruam los yog tus ntse, peb txhua leej txhua tus yeej txawj poob kua muag thiab txawj mob lub siab. Tsis hais tej tsiaj los yog tib neeg, tsis hais leej twg los nyias yeej muaj nyias txoj kev tu siab. Tab sis yog hais tias hnub no koj tu siab los yog koj zoo siab, koj yuav nyob nrog txoj kev luag ntxhi thiab lub neej kaj siab lug. Tab sis yog muaj hnub txoj kev tu siab ntawd poob los txog koj los yog los raug koj, koj thiaj li yuav nkag siab hais tias txoj kev mob siab los yog lub kua muag los yog txoj kev nyuaj siab ntawd nws zoo li cas. Peb txhua leej txhua tus, yug los yog tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis muaj ib leeg twg uas nws yuav dim ntawm txoj kev nyuaj siab thiab ntxhov siab ntawd. Tab sis thaum koj nyuaj siab lawm, koj yuav tsum tsis txhob muab xav ntau dhau. Koj txhob muab xav ti ti hais tias muaj koj ib leeg thiaj yog tus nyuaj siab nyob rau hauv ntiaj teb no. Nws tsis yog koj ib leeg xwb os, peb txhua leej txhua tus ib leeg yeej muaj ib txoj kev nyuaj siab thiab ntxhov siab. Yog hnub no koj rau siab rau yam uas koj ntshaw, muaj ib hnub koj yuav tsum mus caum cuag koj tus npau suav xwb xwb os ib tsoom phooj ywg txhua tus.